بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم. O maremu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O wa Alla tigana, a ke ɲa ro tiganden su ko humanten nan xawa. O wa neema do kisiye muruna maxa a na gabondo annabi ɲimmen kamma, fare Muhammad. A di dunkonun di kapallemo do sere su ga tokki do a batte. O wa Allahu subhanahu wa ta'ala ɲagana a ga no kahu faren jamaŋa. O wa Alla ɲagana a ga na xeeri ɲo dangani duna do laxara. Alla ga no famundi o dinaŋa. Alla ga no jiri tuwaxu munna hante, tuwaxu barkante. Alla ga no jiri limankaxu do golli sire, no lagarun surondi, no rondi arjanna. Allahumma amin. O maremu, Darul Qur'an wal Hadisin daxan kamma. O na xa su ko humanten kuɲi ti silamaxun kuɲindeŋa. Na xa su ko humanten xanta ti mare maxun xantandeŋa. O wa Allahu subhanahu wa ta'ala ɲagana a ga na xeeri ɲo danga duna do laxara. O kuɲina kati daxa ke dunken su ko humanteŋa, daxan tuwano, daxan xisu, daxan xidimandano. Serinkan da ɲugonda yaxaringa bange si, na xa su kuɲi, na xa xanta, na Alla ɲaga, Alla ga na xeeri ɲo su ko humanten dangani. Daxa su o sexande ke a kiɲonoŋa, o kuɲinden do xantanden do mamandeŋa jonkoyini kati daxanu ku dunkon su ko humanteŋa. O wa Allahu subhanahu wa ta'ala ɲagana a ga na barke ro daxanu ku di. Alla ga no na hati a duna do laxara. Allahumma amin. O maremu, o wa xa su ko humanten bisimilla na o wala hallaqen kamma. Ke ɲagani القطوف الدانية في الخلافة الراشدة. Fare Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a halla soxanu surun xibare. Wa Uthman ibn Affan waxatinŋa, radiyallahu anhu wa arda. Ke yani o taxe 138 sikkandinŋa. A da ɲo taxe hamante, o ɲo ga sehe Leskandariya, a laxa ŋuɲiyen kamma, waxati be ga murti Amr ibn As waxatinŋa. O da ko nanti Amr ibn As radiyallahu anhu, a di gajaŋano, a do Manuel, ke ɲagani Byzantiniyan gajaŋanon kanankeŋa. I da me kita, Alla da silaminun dema, i da debe laxe ŋuɲi. Ken palle, o kiɲe, Amr ibn As ga bogu Misra kanankaxundi moxo be mbe, na kini Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarhiya. O da honne ko kendi. Sasa gajaŋen kanankaxun na ko maxa, ke ɲani Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh, faren sahaba, radiyallahu anhu wa arda. O ɲo ga da ko, a xa ga da duruxote mbe joppa gajaŋen daga killendi, a ken be ga da Abdullah ibn Amr, o ga da Amr ibn Asi, a ga da ke ɲa halla soxi, a ga da Amr ibn Asi halla soxi, Misra gajaŋen xibarendi. O da ko nanti ke waxati, a jongoyinteŋa kati gajaŋ xotey, gajaŋ xore, ke ɲagani Ifriqiya gajaŋen ŋa. Umar bin Khattab radiyallahu anhu, a ga kanu gajaŋe be mbe wure, a ga ma duŋe silaminun na ladi. Usman bin Affan waxatin paxa kiɲe, i da ŋari keta nanti, ken be wi daŋani ragarono gajaŋe ke noxondi. O jonŋo ga da ŋaro taxen hamante, xibaren ga kiɲe Usmaniya, a ga laxadu xase be ɲa kati Alla yi, a ga da uruncalle be ɲa kati Alla yi. A ga da Alla ɲaga na i kontoyon koyi Alla yi, nan sigi Alla daŋani na i kontoyon koyi. O da ko nanti sahabanun po gabe daga nanti a na killen kini gajaŋanoŋa. A yi meri kandi, a da wujine ɲogome, a da kiŋoti men naburu kollendi, na ɲa na silaminun dema gajaŋe ke xibarendi. Sere su ga mollen daga gajallaŋa, gajaŋo ke ga nta maxa manxa, sitoxo ga nta maxa, a da su ko manten dema, i daga tele gajallaŋa moxo be mbe. A da wasaxannen kiniya, nanti nan daga i ni jikken soxo Alla kamma. I maxa kanu i xonnun gaboyenŋa, Alla wa jama tugunnen demana, a xa ga na soxo Alla yi, na xa jikken soxo Alla kamma. Ken da ti xa daga, xa da xa jikken soxo Alla kamma, a wa Alla tanganden di, nda xa xaliha Alla yi. O ɲo ga sigi yere yi. Ke mbe ga koni arna toxo haqilundi. O ga na ke mbe koni a koni moxo sire ya Rabbi. Alla ga na ken da wandi nke dangani. Alla ga na famiyen ke da xa kun su ko humanten dangani. Alla ga na golle ke ɲa golle xalasinten ŋa, na musuɲo dangani arjanna. Allahumma amin. O maremu. Xonbe ga ni faren sahabanun ŋa Madina, i do moxo sironden ŋa me yi, i giri Usman bun Affan ya ni jonkoyi Misra jamanen ŋa. Abdullah bun Sa'd ibn Abi Sarh radiyallahu anhu, a ga ɲaxalinten ni a wi dukku. Jama be ga bugu ke kota yi, nan daga gajaŋanon pabandi, nan daga demande kiniya, faren sahaba gabe kahu ken jama yi. Madina gajaŋano, faren sahaba gabe kahu kun ŋa, nan bugu nan daga gajallaŋa i kota yi. Kun ɲugo a ga ni Abdullah ibn Umar ibn Khattab, radiyallahu anhu wa arda, a ke ɲi gajaŋano ku di. Abdullah ibn Abbas, radiyallahu anhu, a ga ɲi gajaŋanon di. Abdullah ibn Amr ibn As, a ga ɲi gajaŋanon di. Nan daga wara ma Abdullah ibn Zubair, a ga ɲi gajaŋanon di. Nan daga wara ma Al-Miswar ibn Makhramata, radiyallahu anhum ajma'in. Kusu ko humanten ɲi gajaŋanon di, hume menu ga daga gajallaŋa, nan kahu sahaba tananun ŋa, hume menu ga ɲi do gajaŋano ku batten ŋa. Waxati be jama ŋa kiɲe Misra, i kahu Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh gajaŋano ŋa, na su ɲa kure xora bani. Ke dangani gajaŋano, silaminu gajaŋano ŋa, i jaman gabo kuren xoro, a daga kiɲe ma 20000 gajaŋana, ma huna ŋari ken kamma. Ken ŋa ɲa, Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh, a di kuren bogu, nan giri Fustati, ken ɲa hijiran 29 ɲerundi ŋa. I di jonkoyi xinxinna ŋa, ken biren ŋa na i jonkoyi, i ga i dagara ŋa. I dagante, i daga dangi ti noxo be a xiri nanti Barqa, i dangi ti no ŋa, a ga kiɲe no ŋa, a da gajaŋano ɲogonun bogo, na ɲa kure lemine ŋa, nanti kun nan daga Tarabulus. Bari Tarabulusi, a gajaŋe ɲa ga ɲa Umaru waxati ɲa yi, yon xa i xa murti. Ken ŋa ɲa, a ti kun nan daga no ŋa, i nan daga katti kun ŋa, i na gajaŋe ɲa no ŋa, katti o ga dangini. Daminu be menu ga bogu nan daga no ŋa, i ga kiɲe no ŋa, i daga ni Tarabulusungon xa i me, i moxo sonto ɲa gajaŋe ndangani. I xa bo katti silaminu ŋa nan sigi, na ɲa gajaŋe ŋa i do me naxa. A ɲa gajaŋe ŋa i do me naxa. Yon xa waxati be, i ga ra tu nanti kube mbenu gari sasa kinti jaman su yi de. Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh, a yi me di gajaŋano ŋa halle rini, yon xa da ku wari kaneya. Tarabulusungon ga ra kuntu i wuru, na li debe noxondi, na debe laqqen texe, silaminu Makkati na lo. Ken ŋa ɲa, silaminu ga ri da debe laqqen laga. U cinne ga ɲa, i da koyi Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh ya, nanti a na ke toxono ŋa. I na maxa ti wiye, i sembe ɲen ci ɲamana do ku batten ŋa. O ma giri do ku batten ŋa. Ku ra nta wurno toxo, yon xa won dangi. Ken ŋa ɲa i da debe laqqen ŋa ra, i dangi ni jonko i dagara ŋa. I da Tarabulus toxi i halle. Ken noxondi, i da kiɲe debe tana, ken ɲa ga ni Qabis debe ŋa. I da ken moxo bana ni a ni, i kun xari deben di. I da koyi Abdullah ibn Sa'd ya, ku kundu, ku debu lemu kundu, o ma giri ti kuyi. Xoro maxa gajaŋano sembe ɲama ti kuyi. Xoro na ku toxono ŋa, o na ku toxo halle. O ga giro ke me batten ŋa de, gajan xote ke me go kane, xoro jonko i ke ɲa yi, o na ke ɲa ɲa o dagara ŋa. Ku kundunu xoro maxa o sembe ɲama ti kuyi. Xoro maxa o du soxla ti kuyi. Ken ŋa ɲa, i da killen wutu ke ni nan daga, nan daga, nan daga, me ga telle yan xa Ifriqiya. I ga kiɲe no ŋa, i kiɲa halle Ifriqiya. No ɲa ga ni dagara ŋa, i di moxon sorondi. Yon xa o di ga kiɲe Ifriqiya, debe su, i ga tu nanti xote, i go wa ken ŋuɲiɲen di, i da hayi na ken su toxono ŋa, i na maxa daga gajaŋano sembe ɲama, i na maxa daga gajaŋano lampundi katti ga kiɲe gajan xote ŋa. An tanpinten ŋa no gajaŋe yogo di, ken laqqe liŋe heti, gajan xote ŋa ni moxo yogo di, an ta xo an tanpinten ŋa rono ken di. Ken dangani, i di mi ga kiɲene Ifriqiya. Ke kota yi, Ifriqiya sere be ga ɲi kun kananken ŋa, gajaŋano be menu ga ɲi no ŋa, ken ni wa nasaranu ɲa ni. Wa nasaranu ɲa ni, i ga tini Al-Batriq, jiri Juris, a ke ɲa ni kananken ŋa. Arabun tuna dangani ya, Jirjir. Ke woni, wa nasaran gajaŋana ɲa ni. Sere be mbenu ga ken banŋe yi, i kulla silini Byzantini ganko ɲa ni. I do Byzantini ya ke su ni, empereur ke su ni baane. Yon xa, ku kundunu, ke ɲa ga ni Jirjoris ke yi, gajaŋana ɲa ni, a ke ɲa laga murtini, nan kuti bakka, ken biren ŋa, imbratori ke, ken be ga ni Byzantiniya ŋa. Nanti ku ɲimme wa i du tu, i wa ɲaana i duran jamaane, i wi indépendant ŋutu. I da gajaŋe ɲa mi ga bogene baka Byzantiniya ŋa. Ken ŋa ɲa, i da toxon saxi yimme yi, i ntaxa tini duran ŋa ni imbrator, yonka i tini duran ŋa ni al-Batriq ɲa. Ke Batriq, catholique nu, hari kilanki ku ŋa konni i tuwaano xoron da ŋa ni, i wa diga toxo ke saxiya, ken biren ŋa, yonka ke waxati ɲa konni gajaŋaana xoron ɲa da ŋa ni. Ken biren ŋa, ken ɲi Batriq ɲa yi, Arabu ŋa tina ŋa ni Jirjir. A ke ɲa ɲi ke kota yi, Ifriqiya, a ɲi no ŋa. Wa gajaŋaana gebe gebe ɲa ɲa maxa no ŋa, gajaŋaana xoton xa ɲa maxa no ŋa. Ken kota i na ti Ifriq, na ta gil Tarabulus wa, Timbaka ŋa, nan daga wara ma Tanja, Tanja ga Maroc jamaane lenki, ken su ko mante ɲa ke ɲa marandendi. Na hata ke ŋa, nan daga wara ma Tunis noxondi, debe be ga xelli nanti Sabtila, ma Sabitila, ken biren ŋa, ken su ko mante ɲa marandendi. A da no ɲa ɲa i me taxu dingira ŋa, na no ɲa jamaane ke kapitali ŋa. Sabitila ke, debe be ga Tunis lenki ga tini Qayrawan, watina a do Qayrawan an tinta, a do Qayrawan naxa, 70 kilo a ni do me naxa, ken ŋa Tunis noxondi. Ken biren ŋa noxo xore ɲa ɲa maxa, ken biren ŋa jamaanu mani mara ka humante ɲa ni a marandendi, ken kota na hata Libya, nan daga wara Maroc ni, nan daga wara ma Tunis me noxondi, ken su ko mante ɲa ke ɲa jamaane yi, a gajaŋaana gabe ŋa saxa a noxondi. Waxati ke be be, silaaminu ga ri, i ga tindi ga daga nan daga, mi ga telle kiɲe, mi ga telle tinto, ken biren ŋa, a taxu dingira ke. A ga telle ta tinto a taxu dingira ŋa, ke be ga ni Sabitila, i ga yan xa debe yogo yi, ke ɲa ga ni, nanti Xumuniya, ma Xamuniya. Xamuniya debe, silaaminu ɲa n xa no ŋa, Abdullah bun Abi Sa'ad, Abdullah bun Sa'ad bun Abi Sarah, a ken di gajaŋaano ɲa n xa, i da no ɲi daxa ŋa, ken na ɲi ke tay tinto jamaanen kapitali ŋa, ke ɲa ga ni Sabitila debe ŋa. Ke be be ga ni Batriq ke me ga noxo be be. I xa no ɲi daxa ŋa nan taxu no ŋa. Ken ŋa ɲa Abdullah bun Sa'ad bun Abi Sarah, a da kurallenmu ngirindi keta, kurallenmuso, kunu menu ga toxo tele gajaŋa ɲa nan sage ne daxa ŋa. A da kun taxan taxandi, i wa tele debellenmu ŋa na kun gaje na sage, na ga debellenmu ŋa na kun gaje na sage, a da kun ɲugo dabari. Ma xibari ŋa tele sabati, ken biren ŋa, Batriq maxa, ke ɲa ga ni, Jirjirisi nanti, silaaminu gajaŋaano ŋa, i ri xiniya keta. A ga di moxon sorondi, a di gajaŋaano ngiri Sabitila debe ŋa, i di jonko silaaminu ŋa. Yo xa ke kota ya do gajaŋaana be be ga bugu, a gaben ni a semben xoore ni. Bari wa koni gajaŋaana be be ga ɲi ra batte ŋa, wa ke ɲa 120 gajaŋaane. Qawamuhu 120,000 rajul. 120 gajaŋaana, ken ɲi ra batte ŋa. Waxati be a ga jonko i kati Abdullah bun Sa'ad bun Abi Sarha, Abdullah bun Sa'ad da letaran saxa katay, na harun ne katay, nanti ken biren ŋa, i wa hin sikki wa lawure, a na hayi, a na ban sugandi kendi. I ya muruna maxa lo silamaxundi. A lo silamaxundi. A lo silamaxundi, gajaŋen ti da na xa i na ɲa mare muyi, ken biren ŋa, gajaŋen na ɲeme. A ga na barake ŋa su, an sage sagallen tugana. A ga na duge sagallen xa tugande ŋa, gajaŋen na sigi. Yo, nxa ku digamu hili suma gemu Batriqi ŋa, a bara kusi. A ti sasagen ke, gajaŋe ɲa ni i bakka me. Ken biren ŋa, ka halla ke ɲa ni bakka me, i ga na sigi me a noxo wembe, ken na ɲa hi ɲemente ŋa. Ken ŋa ɲa, gajaŋaano ŋa, a su ko humante ɲonkin taxu gajaŋen kamma kata. Karon pilli su ko humante, i da ŋa nanti gajaŋe ɲa ni hi ke a sahare ŋa. Ken ŋa ɲa, i di moxon su gajaŋen dangani. Gajaŋe ga tele ɲa noxo wembe, i ga ti no me ti Sahal Uquba, non daga ɲa gajallaŋa. A do Sabitila ke an tinta, ken ŋa ni jamaanen kapitali ŋa. Non ɲa ɲa gajallaŋa. A ɲa gajan xote yi do me naxa. I wa koni gajaŋe ke biton mani me i daga me yi. Alla nta tini kara to a semben, kara to a na semben kita kara kamma. Gajaŋe ɲa a xoto. Yonka kahiru ɲa jaman gabe ni, wa nasaro ko jaman gabe den to silaminu ŋa. Yonka biton mani me gajaŋen palle. A konto tuyini, konu semben nan pun kan ŋa, gajaŋe laxena kamma na linŋo dinanta koy, dinanta koy. Yonka, gajaŋe lada ŋa ɲi ke be be i maxa, ken ya geli fajiri hana i nda gajaŋe joppa geli suxuba, i ga na gajaŋe joppa, i do gajaŋe ɲaana me ke ta ma salle hana. Salle hana ŋa na ɲa, i na tuma, gajaŋe ntaxa ken ni ma xumbane, i na gajaŋe joppa na xa ɲi ke moxo. Yonka kota lagare, Abdullah bun Sa'ad bun Abi Sarah, a da hera tana ŋari gajaŋe ke di, ken ya nanti o n tuma, o n tuma, ken tarni gajaŋe ke ɲama. Ken ya geli ga na tuma salle hanan tumaye ŋa, Ken biren ŋa, gajaŋo ni moxon surondi, wo ne gille na yille gajaŋe njoppan ho kuron bayi, mannelle, taxanta lenki xalle di. Ken ŋa, a ken di gajaŋano nda me famu ken di. Waxati be, kota lagarin gajaŋen ga ɲe salla hana ŋa, gajaŋano ŋa be su sage na dagi daxa ŋa, an daga tuma. Ken tumaye noxon di, ken na ɲi keta, Batrixin di gajaŋano wa nasaranu, i kun daga soxun nan tuma, no toxo ken tumaye noxon di, silaminun kun dagi moxon surondi ho kurun bayi nan sagen nalle. I ga bakku min be sedo, ken ni silaminun ɲanki kamma, na toxo i kun ga tumana i taxunto. Ken ga ɲa i ga wasu nan giri silaminun ŋa, ken ni silaminun be kamma. Na gajaŋe ɲa, na gajaŋe ɲa, ken noxon di, soron ɲugonun kite, jama go kite, kumbe menu ga kati na lo ma, ken biren ŋa i gajaŋe lemon do me naxa, na safanun boxo, mi ga telle kiɲe Batrixi ɲimme, a wi tilli te ŋure. Ken ɲugoni, sahabanu be menu ken di, Abdullah ibn Zubairi ibn al-Awwam, radiyallahu anhu, a ken di jama. I kun katu na gajaŋano ŋa, na gajaŋe ɲa, na gajaŋe ɲa, mi ga telle kiɲe ma Batrixi ɲimme tilli te ŋa, a yi me ga tilli te be wure, mi ga telle kiɲe no ŋa. E ken ɲagani jeri jeri si, i katu na yi me kari. I ro ka hene tilli te ndi na gajaŋe ɲa, sere men wara batte ŋa, na kun gaja mi ga kiɲe na yi me, i da yi me kari. Gila yi me ga kara ken xone xibaaren ga kiɲe jama ŋa ta, a ɲa jama maxa hatadun kalle ŋa, jama ŋa gajaŋe ŋa a ferdi. O da ko gajaŋe ndi, gajaŋe su, kanan ke ŋa na kara, Alla ga ma ka gajaŋe monna xa maxa, barana ko contrôle ɲi ga perdi ni gajalle mo ŋa. Gali ken xibaaren ga kiɲe, na silaminun da, ken biren ŋa Batrixin kari, gajaŋe ŋa, a daga kite ŋa a yille. Gajaŋanu ɲugono ŋa no ŋa, i kun da hay nanti ma nan ta gajaŋe ŋa xadi. Ken ɲagani o no yi me muru, ken biren ŋa Batrixin ken ga kara su, ma nan ta ko toxi ŋa yere. I kun da wuriye ɲa hasusi ken ŋa. Ken ɲa sabuwa, hadi gajaŋanu be menu ga ɲi no keta, butten ge noxon sembe ŋi di, ewa, i su ko manten butten bono, bari yaxi ŋa keta, yogo ŋa kamma nan sage, ŋa gajaŋa, yogo ŋa kamma nan ŋuru. A su ko manten lagari hayini keta nanti gajaŋe ŋa, a ra nta xa telle, a ra nta xa telle. Ken ɲa haxa ɲa gajaŋe bono moxo ŋa, ken biren ŋa, wa nasaranu maxa ke kotay. I tiga wurunu. Wuruyen noxon di silaminu ŋuruna ndaga sigi kani. Bari ɲi wurunu katti min nayi, ken ɲagani debe ke, ken ɲagani Sabita debe ŋa. Ɲamure na lo debe ke yari, ŋa na katti na lo debe nusira, debe laxen texene, silaminu ŋa nta kino ma wembe. Silaminu xalatu nanti ko hay wurunu katti debe ke yayi. I ga na ri maxa debe ndu su hoho masiro hananna. Silaminu ŋuru ndaga sigi kane, ni lo debe naxa kutu. Ken biren ŋa silaminu katti na lo debe noxon di i maxa. Deben konto texene silaminu ŋa. Bari yo silaminu su da me ɲi debe ŋa, i konto debe laxen texene silaminu maxa. I da gajaŋe ɲa na gajaŋe ɲa, me ga katti na debe ɲi xalle ŋa. Ken palle keta, Abdullah bin Sa'ad bin Abi Sarah, a di gajaŋanu lo, ken biren ŋa Sabita debe noxon di, gajalle mo ŋa i sanki. I ro gi debe ŋa, debe ɲi xalle ŋa. I da gajaŋe ɲa debe noxon di, ma debe ŋa ɲaani xalle ŋa. Ken ŋa ɲa Abdullah bin Sa'ad bin Abi Sarah, a da toxo debe ni keta, ŋa ɲi do kuren tallan, na kuren moxon tallan soxondi xadi, ni ɲa kuren lemu ŋa, i na bogu. Debe me menu ga Sabita kara ŋa, i na daga kun gaja bane, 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 a xa kun na daga tige karai, a xa kun na daga tige karai, a xa kun na daga ke debe hulani. A ɲa ke moxo di, ma gajalle mo ŋa tunu, debe do menu kara ŋa, i ga tunu nanti tongune, sembe sunti kun maxa lenki, i daga siki silaminun kani. Ken ŋa ɲa, i da a muru ga silaminun gajaŋano maxa, i na gajaŋen sigindi, i na konnangemme ɲa. Ken konnangemme, Abdullah bin Sa'ad bin Abi Sarah, a xa duŋe ken ŋa. Ken biren ŋa, i da konnangemme ɲa. Ken konnangemme ɲa mani kamma, silaminun gajaŋano nan bogu, ken biren ŋa, Sabita deben di. I ga debu lemu bembenu xa daga, i na bogu kun debu, i na toxi maxa. I ni toxo i debu, i na taxu debun di. I na sagallen tuwa silaminun ŋa sino wo sino. Ken ga ɲa, silaminun xa da hayi basinta ken di. Silaminun kiten ŋa,